This is K5 FM, the number one internet radio station. You are now listening to K5 Gospel. Stay blessed. Mandizibulisele kubaphulaphuli phaya emakhaya kwizihlobo zika Cape Vibe lo uthethayo nguDoc kaApril ngegama ndisasaza ngqondi lapha eKhayelitsha eside B kwinkqubo yethu ethi K5 FM. Awu namhlanje endingathanda ukuthi njengoba ilanga litshisa kangaka ukuthi abantu balapha eKapa bonwabile nakwezinye izithili bonwabile benwabele lenkqubo yethu ethi K5 FM. Namhlanje ke sinelizwi esiniphathele lona esizawuthi silifunde elilapha kuMatthew esinombuzo ngalo sisithi abantu njengoba besendleleni bebheka ePasikeni ingaba yintoni na iPasika, yintoni na ukubethelelo kukaYesu, ingaba ukubethelelo lukaYesu luyipasika yini na okanye iPasika iyodwa. Phambi koba siye emazwini esinowafunda kwincwadi kaMatthew chapter 26 ngevesi yokuqala sizawubaleka sibheke engomeni yendoda enkulu ekuthiwa nguAnele kaGeorgia umfomkhulu waseHarmanasi, ingoma yakhe ethi wandifela. Awu yatsho kamandi phaa indoda enkulu enguAnele kaGeorgia isithi ekubeni wena wangifela. Wow, baphulaphuli nani bathandi beK5 endingathanda ukuthi kweli lizwe siza kulikhila namhlanje sibe nengqwalasela enkulu kakhulu ngoba kukho into ezibhidayo kakhulu. Abantu babheke ePasikeni, abantu bathi babheke ePasikeni banti baya kubethelelo lukaYesu. Masifunde ke kwincwadi kaMateyu esahlukweni se26 ngevesi yokuqala ithi kwathi xa ebewagqibile uYesu onke lamazwi wathi kubafundi bakhe, niyazi ukuba emveni kweentsuku ezimbini kukho iPasika, aze unyana womntu anikelwe ukuba abethelelwe emnqamlezweni.
Wow, sitsho kamandi ke isifundo sethu sanamhlanje. Sithi ekubeni before kubekho iPasika kukho insuku ezimbini, phambi kwensuku ezimbini kulapho khona uYesu Kristu azawunikelwa ukuba abethelelwe. Into ethetha ukuthi ke bathandekayo, iPasika iqale ibekho kunobethelelo lukaYesu. Kodwa ke ndingudokho kaApril anditsho ndithanda ukuthi ke phaya emakhaya ningasicebisa nitsho ukuthi yintoni umahluko phakathi kwePasika nokubethelelwa kukaYesu. Sibaleke sibheke engomeni elandelayo esifumana kumama wethu uNolusindiso esithi undithandile. uJesu wandifela Jesu wandifela emnqamlezweni ngokuba endithanda endikhathalele uJesu endithanda waphalasika zingenxa yami ongenxa yami waphalasika zingenxa yami ongenxa yami inhlungu wazivayo azithetheki azinakulinganiswa nathi ndithi inhlungu wazivayo azithetheki azinakulinganiswa nathi wale ngemnqamlezweni ungenalo Jesu nalinyityelo kodwa wena Nkosi wathwala isibambono sakho ngokuba ungithandile wena washiya izihlalo zakho zobukhosi ngokuba Nkosi unithandile somandla wena wanyamezela ukutyatywa wanyamezela intlungu emnqamlezweni wanyamezela ukuthukwa ngokuba Nkosi yami ndiyabonga Baba ndiyabonga xa ubungezange emhlabeni ngeba ndiphila namhlanje akekho njengawe wena ulithwala lamathwala wena ulithemba wena uligaga wena ulihlathi yebo ndiyabonga. Watsho kamandi pha umama wethu esimazi kakhulu kwelaqela lalibizwa ngoba yiMarco Bantakwethu uNolusindiso umama waseCryfontein okanye ngasePhale sitsho kamandi siyakholwa ukuthi niyonwabele lo ngoma yakhe etsho pha esithi undithandile. Njengoba sisihla ke bazalwane siya ke sijongisisa lo mba wokuba yintoni na lento iyiPasika yintoni na lento ikukubethelelwa kukaYesu. Endithanda ukuthi ke kubaphulaphuli pha emakhaya napha kuFacebook baspacele kuFacebook wethu ethi K5 basicacisele ukuba ngabukhona umahluko ukuba awukho umahluko bathi yinto enye lena ngoba xa sijonga apha kwesi sahluko se25 abafundi bakaYesu bayabuza kwinkosi yaba Nkosi ufuna sikulungiselele phi na iPasika. Ngoku Yesu aphendule ke athi kubo ihlani ngesitalato nizawubona mzi uthile igama lenkosi malibongwe. Ngoku ke siyafuna ukuthi siqaphele ukuthi yintoni na umahluko phakathi kwePasika yintoni na umahluko
umahluko phakathi kwalento kuthiwa kubethelelwa kukaYesu Kristu, lento kuthiwa i-Good Friday. Ngokwe-understanding yami, i-Good Friday yile mini uYesu wayebethelelwa ngayo, asiyo le mini ahleli nabafundi bakhe etafuleni apho khona athi omnye wenu uya kundincatsha. Masibaleke siye engomeni kamama wethu omkhulu kakhulu owaziwayo kakhulu ekuthiwa ngumama uNzube, ingoma yakhe ethi wamanundlanda. Watsho kamandi pha umama uNzube sithi wamanundlanda. Bantakwethu endithanda ukuthi nikwazi that zonke ezingoma ndizidlalayo apha namhlanje zintsha, ziyafumaneka kwi-music store. Umuntu angabaleka abheke kwi-music store afune umama uNzube kwi-album yakhe entsha yalonyaka, okanye abaleke abheke pha e-music store afumane umama lo bendikhe ndamdlala ekuthiwa ngumama uNolundi. Abaleke abheke estore ayofumana uAnele kaGeorgia. Sisaqhubele kanjalo ke bantakwethu kwivesi zethu apha iBhayibhile ihleli apha phambi kwami endithi khona inoba nawe uhleli ukhangela eli lizwi lipha kuMatthew sahluko se-20 isahluko se-26 ngevesi yokuqala apho khona uYesu achazela abafundi bakhe esithi emveni kwensuku ezimbini iPasika ikho uYesu uzonikelwa ukuthi abethelelwe. Uba sisakhumbula bantakwethu uthe uYesu Kristu sahleli nabafundi bakhe wathi omnye wenu apha uza kundincatsha, lowo ke esimazi kakhulu ekuthiwa nguJudas Iscariot, iyona ndoda ke eyamncatshayo uYesu Kristu ukuze sizokwazi ukuxolelwa izono
izono zethu ngenxa kaJudas Iscariot. Masibaleke njalo sibheke